Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodong ni seddi bela. Madodong ni kapang puasai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي شرف المؤمنين بتشريف ونور الإيمان ووعدهم بدخول الجنة خالدين فيها والحور والولدان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah. Nasaba pammase simatana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka loki mai nateppaja ritu simata gangkulliang untuk simata pangoli tanra sukkurakeng marajata, koitopa ritu pappaji tamappatutta ri sarajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padanna ni wettunna, iya, wettu subuewe, iya bosi-bosi, maka cekke. Pa iyaro nangnge indo anakku kasi engka mopi makkaleppu salai. Moto ka pura ka massempajang, manre subuh ka, de uteddu-teddu. Makkeda teddu mokka matu, ujennokki bali uteddu kasi. Asukkurukeng mangkaiki nasaba engka ritu Puang Allah Ta'ala werekki kesempatan pada moto, pada hadere, papole siyai parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pammagi-magi denre sempajang berjamatta, engka ritu napasideppakki Puang Allah Ta'ala appalanna lino ahera matti, insya Allah. Salawat serta salam kita peruntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya marissengengnge ri seseta makkeda siddi nabi engka ritu pura nautusu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan risalah agama Islam. Maka iyaro idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, digo engkata ritu pada malitutui iya-iyanna ritu napparentangnge Nabitta. Berusaha kita melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mammagi-magi iya nasengnge gurutta makkeda engka tu matti mancajiwi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, na engkaki napasiruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaleng suru pammasena matti, insya Allah. Nasaba tentunna iyaro idi'e ataiwe ketika kita kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dua tu onrong napassadia Puang Allah Ta'ala matti ri esso ri munrinna, kalau bukan surga, neraka. Na degaga tau kira-kira melo tama ilanna neraka paccallanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita mengharapkan semua untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak terasa, Bapak Ibu sekalian, digo engka tarapi uleng Ramalangnge, alhamdulillah, kita sudah berada pada bagian pertengahan di bulan suci Ramadan. Ke gurutta rampero makkeda uleng Ramalang bagian pertama awwaluhu rahmah, labe'ni, pertama sampai ke-10, wa awsatuhu maghfirah. Sekarang kita sudah berada di pertengahan, napadonni Puang Allah Ta'ala dampenna wa akhiruhu itqum minan nar. 21 sampai terakhir, pappaleppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ri apinna, paccalana apinna neraka. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilalenna uleng Ramalangnge, Akkalebarakenna Bapak Ibu sekalian, seandainya makkada to jokka-jokka, melo menreki siddie bulu. Iyaro makkukkuewe, kita sudah berada di puncak. Engkani ko coppo'na yase bulu'e. Seandainya to jokka menre bulu'e. Maka iyaro nangnge narekko menreni lettuni coppo'na bulu'e, narekko meloki no, harus kita berhati-hati. Jangan sampai cedde bawa tappaleseki, maggalenroki, cedde bawa tappalengngoki, maggalenroki no. Aga bettuangenna iya, Pak, e? Makkeda gurutta, narekko idapi pertengahan bulan suci Ramadan, harus kita berhati-hati. Magi nakkeda gurutta, tabe taparajai addampeng. Nasaba iyaro ko awal-awal bulan suci Ramadan, alhamdulillah, sukkuru marajaki, Pak, mitai masigi'e. Samanna iha masigi'e, sininna masigi'e, penno maneng iyaro. Berlomba-lomba. Tetapi ketika sampai di pertengahan, bahkan sampai terakhir, makkeda gurutta, iyaro sap e, pene lawenni, pene maju. Bettoni ro maju, iyaro pura-pura genna lima sap, eppa mani, tellu mani. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyatu di atai, melo manekki tu narekko napojiki Puang Allah Ta'ala. Melo manekki ritu kalau narekko engkai Puang Allah Ta'ala nawerekki kasih sayang. Sebelumnya, Pak, tabe, usampaikaki siddi kisah, Pak. Kisah yang nyata. Magi wakkada kisah yang nyata, Pak? Karena saya sendiri engka ka okkoro wettue. Hari Jumat yang lalu, saya sendiri yang khutbah, mattangangnga ubaca khutbah, Pak, iyaro jamaah yolokuro, makkadaka magi joro jamaah, makkagilingeng lokkoro lo benreng, pada nikennani ye, engka tianna masigitta, iyaro nangnge siddi jamaah engka koro. Na iyaro iya sementara khutbah, berusahaka tambai loppona suaraku, supaya iyaro jamaah perhatiannya kepada khutbah. Tetapi de, tette iyaro jamaah engka lokkoro pakkitanna. Ternyata, Pak, sementara saya khutbah, iyaro pakkitakku lari lokko toni nangnge ri siddi tau. Engka siddi jamaah, Pak, massulekka. Nappa napacuku ulunna liyawa. Tabe, Pak, Ibu, apa mabiasa tu gare'na. Ko to mengkalinga ceramah, dakwah, khutbah, biasa engka tau irita sanre-sanre mappattong gejero, matinro giha. Jadi ero perasaanna, Pak, tau sideppena, macawe ero sideppena tudang, kira-kira makkuro kapang perasaanna. Makkada cakkadomi ji tau he, napacuku ulunna he. Ternyata, Pak, nappani pene maroa te perhatianna lokkoro. Magi na maladde wisseng, Pak, nasaba ko mokka kampokku sendiri makkatobba. Makkedde pada ronena, lo maddepperi, Pak, ternyata tau maja nasedding. Saya khutbah-khutbah, tette iyaro tenurusi iyaro nangnge tau ero. Jadi engka pakkutana biasa makkeda, "Pekkoni carana ko makkero modele'na?" Jadi makkeda gurutta, "Itu adalah dalam keadaan darurat." Ipassui nangro siddi jamaah, Pak, makkeda ero pada ronena, samanna haje naseng iwe, silessureng iwe, yakka namo pole masigi'e samanna de mettoni gaga. Apa napakanjaki limanna, nakkai pole masigi'e, asenaro, ko bahasa Ogita idi tu Soppengnge, caddoi limanna. Berarti silessurenna samettoni digaga. Lettu bolana, pura majjumata i kaparo, makkeda benena, "Dek, balu rumah sakit." Lettu rumah sakit, Bapak sekalian, makkeda petugas e, "Deni gaga." Na iyaro essoe, Pak, dua tau mate ro essoe. Lisuka bolae, bali bolaku bang macawe, degaga pahangekku makkeda mate tekko yase. Olli appoe, "Nak, magi tekkoro makkeda mate?" Sialona lettu nang ero, engka toni karebanna nang ero siddie jamaah. Mattangangngi makkatobba namate. Inilah ciri, Pak, orang yang dicintai, yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramalangngi, Juma'i, Masya Allah. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namakkeda memang ende gurutta, narekko meloki idi atai, engkaki napoji Puang Allah Ta'ala, engkaki nasayang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, siddi dua ritu amalang yang kewedding papole. Makkedai gurutta, ciri-ciri orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka diberikan pemahaman agama. Jadi makkeda gurutta, de tu napada bettuangenna tau misseng agama sibawa iweleng pappahang agama. Magi nang ero siddi jamaah, Pak, ternyata, Pak, malasa-lasa mati, tapi de nakadoppokeng lasanna. Ternyata, Pak, telluni juma berturut-turut de nakalo majjuma. Jadi biasa ini nengkalinga, engka naparissengenna makkeda, tellumi juma de tolo majjuma, termasuk ni golongan orang munafik, termasuk ni golongan orang kafir. Kira-kira kaparo napassakanni alena lo majjuma, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka aga ciri-cirinna idi atai narekko engkaki weleng pappahang agama? Makkedai gurutta, narekko engka ata iweleng pappahang agama ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka engka ritu simata melo'i pakabarui teppe'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara engka memang tu teppe' nawerekki Puang Allah Ta'ala. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Sementara teppe' engka nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka iyanaro melo simata ipakabarui. Iyanatu passabarenna, Bapak Ibu sekalian, tabe di, tabe. Biasaki mengkalinga makkeda, engka tau mate mendadak, itanai makkeda siaga umuru'na. 30 taung, 40 taung. Jadi makkeda gurutta, tania tu yaseng ero mate mendadak, narekko 30 ni taung, 40 ni taung umuru'na. Seandainya engka yaseng mate mendadak, tabe Ibu, iyami kejadian okko mi ibu-ibu e. Apa ibu e biasa mengandung. Biasa engka anana massu'i, matei, biasa to engka anana depa nasempa massu, matei. Makkeda gurutta, seandainya engka wedding yaseng makkeda mate mendadak, maka iyanaro nangnge ro anana'e sialona jaji, matei, depa namassu pole dalam pettang indo'na, matei. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, aga si ciri-cirinna idi atai narekko engkaki simata melo pakabarui teppe'ta? Najelaskangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Anfal, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Naiyatu naseng tau mateppe'e, narekko nengkalinga asenna Puang Allah Ta'ala iteppu, de namanyameng pappineddinna. Tenre nasedding atinna. Magai? Makkeda, "We, alhamdulillah, sukkuruki maraja. Engki asenna Puang Allah Ta'ala irampe di saat azan dikumandangkan. Mabelapoki je, okkoki dara'e, okkoki galungnge ko kantoro'e." Jadi biasani urampe iyapa, malewa urampe, makkeda ko makkoro modele'na, apa engka biasa mappebali makkeda, "Marejje tu melo ibali ro pattampana pabbangnge, pangobbina Puang Allah Ta'ala, nasaba mabelaki." Jadi biasa paringerrangi apa, ikoro makkoero modele'na, ipelekko de tulle untuk mendatangi panggilan azan berjamaah di masjid. Tapalennai polopetta, tapalennai pattorata, tapalennai bingkutta, alani masija wejenne. Assempajanni ri pammula wettue. Narekko engka tau iparingerrangi makkoro modele'na pa, nappani tu mannessani makkeda engkani mateppe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, uperhatikangngi nangero, Pak, imunri-munri kecedde tudang, engka aya okkoe. Aga bacana aya'e, makkeda ko aya'e, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Betul, Ustaz? Ada ayat di sini, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Berikanlah peringatan, fa inna zikra, karena memberikan peringatan itu, tanfa'ul mu'minin, maka itulah orang-orang yang beriman. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perhatikan nang, Pak, iya ayat-ayat yang kataroki ko mimbara'e, ternyata ini adalah ayat-ayat pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matanre ladde bettuanna maneng iya ayat engke noki to accato ke mimbara'e. Itu bukan hanya makkeda melo pamerkang iyaro. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiye nasengnge anre gurutta makkeda engka tellu pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak, tabe. Iyaro tellue pangobbina Puang Allah Ta'ala, Pak, makkedai sesanna anre gurutta engka dua koro maderri ilalaikang. Tapi engka siddi pangobbina Puang Allah Ta'ala, degaga lessekenna. Panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pertama adalah panggilan azan. Biasa kan tidak sengaja jokkani ro misigie, tamani wettu sempajang, sappo, deng, silessureng laoni mehe. Mappebali makkeda cinampa pi matu pi dettopa je bajang. Makanja mo ko de nakkeda, iko mo jolo murusu alemu. Ko makkero mo de nataipa berarti dia melalaikan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulangi pemeng, Pak, ternyata narekko engka tau maladde'i nabakari ero pangobbina Puang Allah Ta'ala ketika azan dikumandangkan, ternyata, Pak, itu luar biasa. Nengkalinga tebbang, napalenani pattora'na, bingkunna, polopenna, dan lain sebagainya. Malai masija wejenne. Aga naseng gurutta, ternyata dia bisa mendapatkan cahaya seperti cahaya yang ada di atas langit. Maga biccu'na bintang yase langi, Pak, wedding maccahaya lettu lino. Yang kedua, pura memang ni majjenne sementara berjalan, baru azan dikumandangkan, maka dia mendapatkan cahaya seperti cahaya bulan purnama. Tapi makkukue, Pak, marejjing mompo bulan purnama, Pak, Pak Bosiang. Kira-kira kapangngi bosinangnge kasi makkeda to ribosi? Isenna ro matu serrang makkeda to riserrangi, magi nakkoro, Pak? Karena iro idi rupa tauwe memang engka metto sipa ya makkeda kurang-kurang kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, pura memang ni majjenne lalo, mallalo masigie, engka memang ni ko ilaleng masigie, nappa mabbattauwe. Inilah yang mendapatkan cahaya yang paling tinggi. Pada ritu cahayana mata essoe. Magaro rekko mapella essoe, tangassoni, liwe'ni pellana, biasaki makkeda, "We, pella paga essoe." Sementara matu meloki maddakko gaba, maddakko care-care, isappai paddikessoe. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian panggilan yang kedua biasa orang melalaikan, age ropa, yang kedua adalah panggilan Baitullah. Narekko engka pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi sahabat, Pak, tabe, paido di kida Kabupaten Sidrap, berapa tahun yang lalu ada program itu makkeda dinaikkan umrah imam petugas sara, imam masjid. Tapi ero siddi sahabat, Pak, narapi giliranna ipende umrah, ai, deje naseng melo, magi do melo dan de wissengngi. Terpaksa naleng pappasellena lokko petugas sara. Berarti ko makkoi, Pak, nabbeng kesempatan, nalalaikan kesempatan. Tabe, Pak, biasa toro idi bercita-cita untuk mendapatkan haji, puraki mendaftar, iyaro purana mendaftar, maddeppu-deppungngi tauwe. Mabbicara-bicara. Makkeda maga-maga tu musedding tangngamu. Engka koro lokasi he, makanja ladde stanna. Yonroi berusaha mabbalu-balu dan lain sebagainya. Pekkoni carana je. Purapani mestor. Purani mendaftar. Ai, rogi ko nasa ko de. Terpaksa nalai pengaruh, Pak, pengaruh lino. Napassui dina, nappa lokoro. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pattampana lino. Sementara yang bilang lakukan adalah panggilan akhirat. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Pak, ina denre engka urampe, panggilan yang ketiga, degaga lessiketta, Pak. Macoa malolo ke pangkat to sogi apabila datang panggilan ajal. Narekko poleni pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak, dena gaga alasan makkeda, cinampeppi. Dena gaga wedding makkeda yunduru ipamaju. Sebelum Ramadan, Pak, itu dimangnge, Pak, de tu nama biasa marepe tu nenre kita bolata. Tamana rekko engka tau malasa-lasa, apalagi ko sakaratni. Jadi menre bola ero, sumpu lolomo, apa iya koro kampongnge, Pak, namo de gaga hubungan keluarga, wangga toni makkeda sumpu loloku maneng. Apa itu idi imangnge, Pak, luar biasa tanggung jawabta. Tennapodo aja napole iyaro engka narampe gurutta. Ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka siddi golongang nakenna pakkutana, siddimi naseng anak kampung de nassempajang 40 pakkutana kennai. Makkeda gurutta, "Niga na iyaro?" Nakkeda imang kampongnge, "Muhammad, ya Rasulullah." Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, enang keluargana temminre bolae, aga tu kareba? Nakkeda, engkaro nasengnge tomatoe, madodonni. Tapi engka sempa mopi naseng mette, makkeda, "Bajaiyangnga laleng." Madodoniro, sakaratni. Tapi iyaro yannangnge, Pak, makkutana, Pak, iro ko engka tellu bolae utanai iyaro. Makkeda, "Siangngessoni makkuaro. Siangngessoni de nabbicara." Nakkeda iyaro naseng ko mabbicarai, Pak, engka saddanna, iya mani dong esso dong penni, de nagaga tette'na. Tapi sebelumna iyaro inaro werekkadanna makkeda, "Bajaiyangnga laleng." Pada mato yannangnge, Pak. Pole ka bole lettu okkoe. Alhamdulillah. Iya biasana, Pak, biasa lettu ka okkoe pada subuh yang pertama saya hadir, yolo ka lettu na silessurengnge okkoe. Tapi iya nangnge marejjing. Nasaba musti hati-hati ki, mage, Pak. Mega kalebbu, mega wae. Musti hati-hati ki. Jadi pakkutanana nangnge keluargane makkeda, "Bajaiyangnga laleng," welekki siddi contoh, Pak. Paddaraki, paggalukki. Sebelum itanengi nang iyaro daretta galutta, narekko makanja moi bajana, mapaccing moi nitanengi, maka insya Allah akan tumbuh. Makanja tuona nang tanetta-tanettaro. Tuosi matu iyaro tanetta-tanettaro, ijagai si madeceng, ipupu si madeceng, maka insya Allah mendapatkan hasil yang memuaskan. Makkutoni akkalebarakenna idi'e, sebelum kita kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bajaiyangnga memeni laleng aleta. Aga maderri, Pak, tabe, iko bahasa kassara'na, bicara ogina idi to Sidenrengnge, makkadaki manrasa-rasa. Aga maderri panrasa-rasa tai, Pak. Biasa engka tau siminggu, biasa engka tau nala uleng. Sakaratni okkoro, marejjing mopi. Engka sere are passabareng naseng gurutta. Yang pertama, narekko engkani nang iyaro makkada biasai natetta sempajanna. Makkada makkoro keterangannaro, biasai natetta sempajanna. Magani kira-kira kato de nassempajang. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iya biasa mancaji passabareng, namarejjing ritu ipuada kalimat la ilaha illallah, nasaba engka maneng tu tomatoa. Nasaba madorakaki lao ri duai to pajajiatta. Bahkan kesempatan di bulan suci Ramadan ini untuk idi anak appedeciki lao ri duai to pajajiatta. Biasa tengkalinga kisana Alqamah, seorang sahabat, dia ahli ibadah. Napoji massumbangngi, napoji bantu te, pokokna tau makanja, tau masale. Tapi magi pele paccappureng akhir hayatnya, Pak, susah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Wettunna malasa, napalettu karebekko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, "Meloka ko engka Nabitta, lo mitai ambo anakku e, malasai." Tapi ero Nabitta, Pak, dia mengutus seorang sahabat, tellu sahabat nutusu. Makkeda, "Idi'na sahabat, lo mitai ro, tuntungi ro Alqamah." Ternyata lettu sahabat e, Pak, naparingerrangini koro, nasuro puadai kalimat la ilaha illallah, marejjing. Maka lisu sahabat e mallaporo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surona Puang Allah Ta'ala, marejjina napuada Alqamah kalimat la ilaha illallah. Makkutani Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko sahabat e makkeda, "Iyaro Alqamah, tuo mopi ga dua to majajianna?" Makkeda, "Iye, surona Puang Allah Ta'ala, tuo mopi indo'na, tapi macowani." Maka diutus lagi sahabat, yolli i indo'na Alqamah, makkeda, "Aga memeng jero passabareng na engkero anakta ahli ibadah. Magi de nulle puadai kalimat la ilaha di akhir hayatnya. Mette indo'na Alkama makkadang, iyaro naseng Alkama surona Puang Allah Ta'ala tau madoraka, madoraka ko iya. Jadi ero Nabitta napodangngi indo'na Alkama makkeda, ko makkoero, idi wedding passabara na wedding ero ana'ta ro, na engkai wedding malemma napuada kalimat la ilaha illallah. Makkeda de umelo surona Puang Allah Ta'ala. Tau madoraka ero Alkama ko iya. Magai? Ternyata, Pak, nara kissae, iyaro Alkama lebbi naperhatikangngi benena daripada indo'na. Hati-hati ki de engka beneta. De namarigaga, Pak, iperhatikan ero indo ana'ta, melo melli potto, melo melli rante, de namarigaga makanja. Tapi ko riullei, ipanynyameng-nyamengi jolo tomatoatta. Ditoga biasa makkoro, Bu? Ditoga benci matuanna? Bu, ditoga benci matuanna? Aja lalo, Bu. Tapi iyaro nangnge indo'na Alkama, marejjing lao. Napodangngi sahabat makkeda, pasipulukko aju. Itunu bawani Alkama, pa engka indo'na marejjing he. Makkeda indo'na Alkama, "E surona Puang Allah Ta'ala, lebbi mapeddipi paccallanna Puang Allah Ta'ala dibanding iyaro nangnge narekko mutuni anakku. Makkukkue sabbi surona Puang Allah Ta'ala, malaikat yang ada pada saat itu, sininna tongke ko sabbi." Makkeda makkukkue, "Waddampengenni dosana anakku, aku relakan." Maka diutus lagi sahabat okko Alkama makkeda, "Loko jo mita mutangnga-tangngai. Napuada tongenni ga, nulleni ga puada agama masiri mi indo'na Alkama ko iya, sehingga mengaku makkeda waddampengenni." Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lettu sahabat e, Alkama dia sudah mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Biasa ni mompo irekkadae, kapang ro ko anak muda takkaboro, makkedai ko makkoitu pale, sakarat pi, melo pi mate ne puada kalimat la ilaha illallah. Pekkoni carana ko de nengka murampe-rampai. Namarejjing tu nangnge ipuada ro werekkadae narekko nappa melo yulangi, nappa melo yagguru. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-pada mai makkukkue, Pak, tabe, bacaan Al-Quran itu, magi, Pak, de paja ipakabarui, de paja yulangi, nasaba meloki ko malongi bacae. Tabe, ana'ta imangngero, tatanai moi. Makkeda to rimulai ga bacamu. Engka yaseng murajaah. Betul, Ustaz? Makkutoni idi, Bapak Ibu sekalian. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, sitongeng-tongenna tu ilalenna ramalangnge, Pak. Iko ipalaja-palajari ro anre gurutta, ternyata, Pak, engka eppa passaleng itu sitongeng-tongenna ko ramalangnge, artinya ipatattambai nangnge iyaro. Nawedding makkiassa. Makkeda sisenna anre gurutta itu idi atanna Puang Allah Ta'ala, umma'na Nabi sallallahu alaihi wasallam, engka tu eppa batu permata monroiki idi atanna Puang Allah Ta'ala, umma'na Muhammad. Tapi ero batu permata e, Pak, tania batu permata intang, tania batu permata ako. Yang pertama akal, yang kedua agama, yang ketiga siri, yang keempat amal soleh. Iyana ko ramalangnge melo simata ipatattamba iyaro akkalengnge. Nasaba iyaro ko ramalangnge, Pak, namo magaja sipa'na tau iyaro akkalenna, Pak, biasa tu yang kalinga werekkadae makkeda maja akkaleng toi. Tapi ero ko ramalangnge, Pak, namo magajana akkaletta, Pak, deni pubba iyaro, deni appitang iyaro. Ternyata, Pak, iyaro akkalengnge wettunna nawajikeng Puang Allah Ta'ala puasae, napancaji Puang Allah Ta'ala akkalengnge. Itanai akkalengnge suro mallisu nappa itanai makkeda niga iya, niga idi. Makanja batena akkalengnge mappebali, Pak, makkeda idi puakku, iya ataka. Nawajikeng Puang Allah Ta'ala puasae, napancaji Puang Allah Ta'ala napessue, itanai napessue. Makkeda niga idi, niga iya, niga idi. Ternyata, Pak, iro napessue, Pak, matempo. Idi, idi mato, iya, iya mato, de melo mangaku, diberikan hukuman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 1 tahun, ipattamai ku lalenna neraka. Nappa ipassu. Itanai si pemeng yang kedua kalina, niga iya, niga idi, matampo tongeng tu akkalengnge, Pak. Idi, idi mato, iya mato. Maka diberikan hukuman yang kedua kalinya, de nipanre, de nipinung selama 1 tahun. Nappai pangoloni pemeng, itanaini makkada niga iya, niga idi, nappai mangaku Bapak Ibu sekalian makkada, idi puakku, iya atakka. Magi na mangaku, Pak? Maga jero perasaangnge, ko de to manre, ko de to minung. Iyana hikmana, Pak, e to mappuasa. Agatta koro melo, agatta koro noji Puang Allah Ta'ala, Pak, napassutta. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, batu permata yang keri watakkaleta inaritu siri. Engka maneng sirita, Pak. Na okkoni ko ramalangi, Pak, maladde ijagai sirita. Yang keempat adalah amal saleh. Taita bawani, Pak, ko ramalangi, jangankan amal ibadah wajib, ibadah sunnah pun kita berlomba-lomba untuk memperbanyak ibadah amal saleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tabe, hati-hatiki, jangan sampai iyaro amal salehta masolangi. Aga wedding solangi amal saleh, Pak? Dega wedding solangi sangadinna ritu, engkata ritu matanre atiki, peddi atiki, masere atiki. Hati-hati, Bapak Ibu sekalian. Maka mari kita kembali mengoreksi diri kita, Bapak Ibu sekalian. Mumpung kita sudah berada di pertengahan bulan suci Ramadan ini, engka napanonno Puang Allah Ta'ala addampenna, maka mari kita memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Nabi pernah menyampaikan kepada umatnya, apabila umatku sudah sampai 40 umurnya ke atas. Idi mana, Pak, ko wita ji hadere, Pak, e. Makura ji wita anak muda. 40 umuruna le yase wita mega. Jadi makanya biasa sallam napodangi sahabat e, narekko nadapi umurutta 40 liase, sekurang-kurangna ritu amalkan dengan lima hal. Sekurang-kurangnya ibolai siddi koro. Narekko degaga bolai termasuk tau rogi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya adalah memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu passabarenna, Pak, de napaja pakkuling-kuling, naseng gurutta ko to pura massempajang, mabbere selleng lo kanan lo kiri, maka ucapkanlah kalimat istighfar sebanyak tiga kali. Magi nakkeloreng gurutta beristighfar sebanyak tiga kali ko to pura mabbere selleng, sarekkuammengngi iyaro dosata beccu'e engkai pura ipapole, aja natattamba. Nasaba motu mabiccu ko tattamba, tattamba, akhirnya maloppoi. Maka insya Allah, Pak, dengan istighfar kita ini, maka insya Allah engka ritu Puang Allah Ta'ala pasti natangngaki, pasti nitaki. Maka inaro istighfar tanangero, weddingngi napapoleangki Puang Allah Ta'ala asalamakeng lino, lebbi-lebbi paritu asalamakeng di akhirat. Insya Allah, mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surganya matti, insya Allah, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.